NNPC don increase the price of fuel from 897 naira to 1,030 naira per litre. I know say you as a Nigerian, you go dey wonder where we dey go. Even me sef, I dey wonder where we dey go, because I dey feel say maybe as things dey tough, as things dey hard, wetin we suppose dey hear na decrease, they don decrease price, they don reduce price, they don decrease price, they don reduce price. But instead, na increment upon increment na we dey get. Almost every day, increment for here, increment for the next side. That na wetin we dey get. Now, let me explain these things to you. Now, when the price dey 897 naira, according to NNPC o, we dey buy fuel for many filling stations around the country for 1,200 and even more for some places. Now, as NNPC don increase am go 1,030 naira per litre, that one mean say we go buy more than the amount wey be say you dey buy today so. So this 1,200 wey be say you dey buy, wey be say you dey complain, or 1,250 wey be say you dey buy, wey be say you dey complain. As NNPC don increase am, know say the price go still increase from other filling stations too. So the 1,200 wey you dey buy, you're not going to buy 1,200 again. The 1,300 wey be say you dey buy, you no go buy 1,300 again. Instead, you go buy higher than this price. Where we dey go? Where this administration dey carry us dey go? That na the simple question wey be say I dey ask. And let me tell you something. No be only transport fare go go high o. Yeah, we know say that for sure. Transport fare go go high. No be only transport fare go go high. The price of goods and services go still go high too. Because the woman wey be say dey sell garri, before she go do all form of farm business and all, fry garri and all stretch, she go calculate all those one join. The driver wey go transport this garri come give you or come give the retailer, e go use transport too, and na fuel dey go. So e go put money too, e go increase money too. So at the end of the day, garri price go increase. At the end of the day, rice price go increase. At the end of the day, beans price go increase. At the end of the day, almost everything go increase. Even services too. Maybe you wan go photocopy paper, the man need to on gen to photocopy paper. Back then, the fuel price na so so amount. Now e don change. So as you dey go photocopy paper, well, as the man on gen, the man go increase the price too. So these things dey affect almost everything of wey be say concern our daily life. And I never still know, I never still get where this administration dey take us to. They dey take us to where good, or they dey take us to where hard. That na something wey be say I no fit tell. But I tell you, it's been a very, very tough one. Even as fuel price don still go high, instead of we to dey see some decrement for some places, instead na increment upon increment upon increment upon increment. Now, I'll let you know about this one. Presently, the Joint Tax Board, they don approve new rate for the issuance of a national driver's licenses and vehicle number plates. And this one will take place from 1st of October this year, November this year. So 1st of November, to go renew your driver's license, you pay higher money o. Egbegba, your vehicle number plate, you go pay higher money o. Now, Nigerians go now pay 15,000 naira for a 3-year motor vehicles driver's license and 21,000 for a 5-year license. Even people dey drive okada, wey dey drive keke, the thing dem no escape too o. This new price still hold them for neck. Where we dey go? I dey ask you as a Nigerian. As you dey share this video, I still dey ask you where we dey go. No forget to follow me for my YouTube o, because I still dey ask question for my YouTube too. Subscribe to my YouTube because I still dey ask where we dey go. Where this administration dey carry us go?